Багъалы джамагъат, бюгюн мен эртте танышым, шохайым Хамзатны къызы Лидияда къонакъдама, Джингирик элде. Лидия эгечибиз 1960, тюз айтмайма, 1936-чы джыл джаратылгъанды дуниягъа. Ол себебден ол кёбню биле болур, бизни сюргюн кюнлерибизде эсине бир тюшюрюб, джаш къауумгъа бир хапар айтса деб келгенме. Багъалы Лидия, шо къалай джашайыгъыз, къайда джашайыгъыз, бир айт хапар. Къайсы элде? Джашагъаныбыз Тебердиде эди. Къайсы Тебердиде? Ол Уллу Теберди. Энди айта кирди десенг, созулуб къаллыкъды. Айта бер, джокъду хата. Бир пай джууургъандан сора джукъну алдырмагъанла кесине. Аллах, Аллах. Къолгъа тюшгенин алдыргъанла да, иги затларын алдырмай къойгъанла. Охо. Аман иги эсе кесиники бар эди. Ол ачдан ёле турмай эди. Аны бла къарнашым сауду. Къарнашым неме этмеди. Къоркъгъан эте эди, алалмай эди. Зат, хапчюк. Ну, андан не хапчюк дейме эди, не чардакъдан, шху, этиш. Неме, къойланы къырыб, иги джашай эди. Ол къарнашым а бир джерден бир джерге неме этиб, къоркъуб, алай гитче да болмагъанды. Мен аны неме этген заманда. Энди биз, мени эсимде болгъаны, былай-былай этиб атдыла немеге. Вагоннга. Машинагъа. Газонланы, машинагъа, хо. Студебеккер деб бир затла. Тебердиде къабырланыгъыны, аны къатында место бар эди. Алайгъа къуюлдукъ. Ашау джокъ, ичиу джокъ. Ой, ой, ой. Сууукъ, 2 ноябрь, къач. Аллах, Аллах. Ай, ай, ай. Аны аллында уа немисле келиб атхан эди. Бомбаны атыб, осколка тийиб, мен къолумдан тутуб бара тура эдим Амирбийни, къарнашчыгъымы. Ма бу джелкеден кириб, ма бу томакъдан чыгъыб, осколка. Ажымлы-ажымлы ёлгенле бары да. Мени уллум иги болуша эди анама да. Не, сууукъ чабханнга не дейле? Простуда, грипп. Ой. Сууукъ, воспаление лёгких. Хо, воспаление лёгких болгъан эди да. Ары чаба, бери чаба. Ол къабырланы къатындан кечлек болуб джетген эди очередибиз. Бери кетер, немелеге къуярыкъ, вагонлагъа къуяр джер. Менден сора да айтдыра болурсанг. Ол айтханда, мен айтханда бирге келдик. Сора вагонлагъа... Барабыз, барабыз, вагонлада барабыз, тарх-турх, тарх-турх ол неме вагонлада. Ашыбызны, суубузну атабыз къатышханды да, келмегенди. Ол да бир къат кийимчиги бла. Прилескада къалгъанды да. Прилескада къалгъанды. 17 кюнмюдю? Аллай бир баргъансыз. Поезд. 17-миди? 17, бир къауумла 17, бир къауумла 14 кюн, бир къауумла андан да кёп баргъанла. Сиз 17 кюн баргъан болурсуз, хо. Сора? Къазахстанда Мерке районнга 17 кюн болгъан. Алай бардыгъыз, не? Сора? Тюшдюк ол немеден. Ачыбыз ач, суугъубуз сууукъ. Не, анам харип бир болумсуз неме эди. Тиширыу. Тиширыу. Не болдум бу деген, къалай айта. Ол сабийи да ёлюп, ол къызчыкъ, бомба тийип, жашы да ёлюп. Да. Бары да бир-бирине неме болгъан. Мугурланнган да, мугур болуп, хар затдан. Жаш адам эди, жаш, жаш. Сора ма бюгюнча немеди. Бир топуракъ поездден тюшюрдюле. Ёгюз арбала бла ташыйгъанла. Къайсы эл эди? Элигиз, районугъуз? Къазахстанмы эди, Къыргъызстанмы эди? Къазахстан. Район? Мерке. Меркеге тюшгенсиз сора. О, Меркеде Къызылту. Къызылту? Къызыл тау дегенча, ха, сора? Къызылту деп, Меркенский районда тюшебиз. Ол неме, алайда къар жаугъан эди. Уже къар да жаугъан, Аллах, Аллах, алайда уа бир аман сууукъла. Ол къар жаугъан. Ичибизде бу сагъатдагъыланы жууургъанынг да болмаса, тёшегинг да болмаса, ашарыгъынг да болмаса. Ну, Аллахны кеси неме этгенине болушлугъу бла. Мен къалдым. Сен къалдынг. Мен аманма да, мен къалдым. Къалгъанла? Жокъ. Ол юйдегисинден асаны ала сау эдиле. Келди атам, ёлюрге жетип. Жалан аякъ, аягъына чуругъу, неме, болмай. Ай, ай. Немеси, чабырлары болуп. Жалан аякъ. Аллай къып-къызыл мамыны чюйю эди. Аякъларыны тюбю, аякълары. Тюбю. Эй, хариба. Мен билмейме Аллахны немесин. Ол эгизчиклени бирин алай кёлюме келеди. Сау деди. Ёлгенин билмей. Мен да. Ма былай ёлюкчюкню былай этип, будай салам да табылмай эди. От этерге. Ну, ма былай бир жерчикде жашайбыз. Тешиклери бар эди. Эшик жабаргъа, терезе жабаргъа. Аллай юйле тюйюл эди. Бир ёлюп сау болгъанма мен. Ауругъанмы этгенинг? Огъай. Ач да болуп, сууукъ да болуп. Ол ана, немени къызы мени тансыкъ болгъанма деп кирип, о, чынау, ёлюп турад деп, сарын этип, тюз атымы Лидады. Лида, хы. Чынау деп юйде айтылгъан, атамы махтандырып айтылгъан. Кёзюме кёрюннген да, Байдымат. Ичимде да джокъ эди кийим. Ма, бир къалыныракъ машокла бар эди. Аладан трусчукъ этип кийдирип тура эди бир. Аллах, Аллах. Джукъ да алыргъа бермейин. Бу совет солдатлагъа бир къара. Бир къара. Сабийле бла тиширыуну ма алай джалан ашыргъан, ала не зат адамла элле? Болмагъан затла, не затла эселе да. Фашистледен да аман. Ай, Аллах, бир ачы хапар айтдынг. Энди. Уллучукъ болдунг алайда. Ким къарады энди, киши джокъ эсе къатынгда, сеннге ким къарады? Ёлдю да. Ким? Менден анамы атасы, анасы ёлдю да. Анда. Анамы. Ол ары кетди. Ананг? О. Бери къайталмайын, ненча кюн тургъанды, билмейме мен. Мен бузлап тургъанлайыма, эт алып келип, шорпада былайы, былайы, былайы деп, ма ол эгечлерим. Эгечлеринг. Хо. Сылау этгеним. Джагъып кёре элле джаула. Кёзлеринги ачдынг сора. Кёзлерими ачдым. Анда да атасы бла анасын къарап, басдырталмай. Болгъан джашы аскерде. Аллах, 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 Аллах. Бир кюнде эки джашын алып кетеди. 2 ай болмагъанлай, юч джашын алып кетедиле. Анамы къарнашларын. Ауушуп? Или къазауатхамы? Къазауатха. А, къазауатха. Къазауатха. Кишилери къалмагъан сора ананг адамларыны. Хо. Бек къыйын джашауну джашагъанса, эгечим. Былай айтханча тюлдю. Ма аны былай кёзюнге кёргюзюп, джюрегинг бла ол заманлагъа кетсенг, санларынг титирейди. Аллах, Аллах. Сабийле, сабийле былай къыйналгъан зат болуп неме этсе, сора мен айтама, мени бир кюн къыйналгъаным сиз ёмюрюгюз да болмаз. Алайды, алайды. Школгъа баргъанмы эдинг анда? Мында бармагъаным. Анда дейме, анда. Да, школгъа уа 43-де. Бармагъансыз, 43-й, 44-й. Школгъа барырча тюйюл эдим. И кёме тийди да меннге. Нени бермейме? Ала джетген къызла эди. Бирлери, гитчелери, гитче эди ансы. Кёп турмайын, ариугъу тиширыу эди. Эгечим Сапрахан. Къазакъ джаш аскерден келгенлейин алып къачып кетди. Аны излейме деп, атамы тюйюп, къулагъындан, бурнундан къаны къуюла эди атамы. Къазакъламы тюйген эдиле? Къазакъла. Ай, Аллах, Аллах. Бермейбиз. Къызны бермейбиз деп. Ай, анасы, уа. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Мени... Алалдыгъызмы да ызына, къызны алмадыгъызмы? Къайда аласа? Къызны алып баргъанны къарнашыны къатыны уллу неме эди. Чыны болгъан адам. Тамадалыкъ иш эте болур, сельсовет иш болур эди, къайдам. Къайын къызым джарлы ёлюп кетип къалды. Ой, ол биздеги да бирериу джырлай эди. Ма не келмегеним да алайды, ма алай. Мында джукъ джокъду. Джюрекде джукъ къалмагъан, кёп сынагъанны. Тюз айтаса, юшюп бошагъан джюрек. Ала, мен 63 джыл джашадым ол адам бла. Хозяининг бла. Алай, тилим, тишим ха-ха-ха-ха деп кюлюрге бармагъан не тил. Джарлыкъ да алай, буланы алай, къайын анам да бу атам бла кетгенди. Ал, ол баргъан джерге. Къайын анам. Эгечи, неме бердиле да, Америкадан ашарыкъ. Ол заманда? Хы. Ма аны бериучю эди, дейле. Аны бериучю эди, дейле. Помощьну, помощь. Помощь деп келе болур эди. Хо. Помощь деп келгенни чачыучу. Хо, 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 хо. А была школда первый классдан девятыйге дери. Джырлаучу болгъанса. Ол джырлаучу, Праздникледе, ишде, байрамлада джырлап тургъан школьный. Охо, алай. Ненча сабий ёсдюрдюгюз баш иенг бла? Сегиз. Сени сегиз бала, сен. Машалла. Бюгюнлюкде не ишлейле, джашла, къызла? Юч джашым бла беш къызым бар. Ту машалла, ту машалла. Гитче джашынг бламы тураса? Хо. Деменгили, былай чырайлы адам. Келбетли, адамлыгъы болгъан ушайды. Анам деп кеси да. Алайдыла бары да. Халал джюрекли, алай ангыладым. Алайдыла бары да, алайдыла. Машалла, машалла. Аллаху Тагъала не зат этсек да, Къарачай бир-биринден тоярыкъ тюйюлдю. Не джаратхан сыйлы Аллах. Кимден да акъыллы, кимден да ариу, кимден да иги деп сюйюп турабыз элибизни да, джуртубузну да.